Alhamdulillahirrabbilalamin. Kembali ketemu dengan channel ini. Tidak lain dan tidak bukan, pertemuan kali ini kita akan berbagi sebuah tip pengobatan batuk berdarah. Sebab daripada penyakit batuk berdarah ini itu bisa terjadi karena radang paru-paru yang ditimbulkan oleh yang namanya kuman tuberkulosis. Iya, seperti yang sudah kita tahu bahwasanya radang paru-paru ini akan membawa dampak yang sangat negatif bagi kesehatan kita. Bahkan di dalam penelitian penyakit batuk ini penularannya pun sangat cepat, bisa lewat yang namanya pakaian, bisa juga dengan lewat udara ataupun napas, bersinggungan langsung dengan si penderita. Ini akan sangat membahayakan bagi kita yang tidak terinfeksi oleh penyakit batuk berdarah tersebut. Sebab dari itu apapun yang kita lakukan di dalam keseharian kita, jangan lupa kita harus menjaga kesehatan kita dengan baik, dengan berhati-hati dalam setiap menjalani kegiatan sehari-hari. Apalagi saat ini sudah masuki musim kemarau, di mana pergantian musim dari yang siang panas, malamnya dingin. Itu kalaupun kita yang memiliki riwayat penyakit batuk, kebanyakan akan merasa kurang enak. Tidak usah bertele-tele. Saat ini juga coba diperhatikan bagaimana cara mengatasi penyakit batuk berdarah tersebut. Untuk penanganan awal itu bisa kita ambil yang namanya kunir, kencur, dihaluskan, direbus dengan air yang bersih 3 gelas. Direbus dengan air bersih 3 gelas. Setelah itu dicampur dengan gula batu ataupun gula Jawa. Minum pagi dan sore. Usahakan cari kunir dan juga kencur itu yang masih segar tapi sudah tua. Cara penghalusannya bisa ditumbuk, bisa diparut. Direbus dengan 3 gelas air. Biarkan sampai mendidih. Setelah mendidih, air 3 gelas tersebut usahakan biar tinggal 1 gelas. Setelah itu silahkan diminum pagi dan sore, agar kita yang menderita
penyakit batuk berdarah tersebut bisa segera sembuh. Jangan hanya sekali ataupun 2 kali. Usahakan penyakitnya sampai sembuh. Sebab penderita penyakit batuk berdarah ini sangatlah menyiksa. Gejala awalnya kalau bisa dirasakan dan bisa diperhatikan itu kebanyakan nafas sesak, nafsu makan berkurang, batuk berlendir, kadang sampai mengeluarkan darah, suhu badan naik sampai 40 derajat ke atas. Corona no mas, terserah mau bilang apa. Tapi di sini gejala yang saya ketahui bahwasanya si penderita penyakit batuk berdarah itu memang seperti itu. Kalaupun sekarang lagi tren yang namanya virus corona, ini memang gejalanya hampir sama. Sebab dari itu, silahkan jika berkenan di like, di subscribe, di komen di channel ini. Kritik dan saran tetap saya nantikan untuk membangun channel ini agar mungkin lebih bermanfaat dan berguna bagi sesama. Kurang lebihnya mohon maaf, sampai ketemu di video selanjutnya.